Tosukkuru mappoji lao ri sese arajanna Puang Allah Ta'ala, nasaba engkanna mopa napasseddi dua sewwa-sewwa, iyanaritu lanro ale nasibawai nyawa, sehingga natopada engka hadere ri onrong napuriona Allah Ta'ala, degaga akkatta sangadinna melo pasilennereng pakkasiang lao ri Puang sewwae. Namammagi-magi pakkasiatta tampai barakka'na Puang Allah Ta'ala, ketopa pammasena nassabari salama'ki ri dua wanua, iyanaritu wanua lino nennia wanua ahera. Salawa nennia passalama sukku lao ri Nabikkeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ri laleng haddese'na Nabitta narampe makkada, "Man shalla alayya yaumal jumu'ati kanat lahu syafa'a yaumal qiyamah." Nanigi-nigi to massalawa ri iya ri esso Juma'i, maka nanti saya akan berikan syafaat. Termasuk hari ini hari yang mulia, esso Juma'i, seddi pakkasiat iya matanre angke'na ri sesena Puang Allah Ta'ala, khususna ri esso Juma'i, iyanaritu massalawa'i lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ega amalang iya wedding rijama ripasilennereng ri esso Juma'i, tapi narekko mabbicara angke'ki, de'na gaga kala tanrei angke'na massalawa'i lao ri Nabitta ri esso Juma'i. Sining tomatoa malebbi'ki engka riamasei ri Allah Subhanahu wa Ta'ala, ri lalenna kesempatan malebbi'e, engka lima pasenna pangulukkeng Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Engka lima sewwa-sewwa, aja laloki na engka paddibolai. Narekko engkaki paddibola iya limae sewwa-sewwa, abinasangeng cappa'na. Dalam kitab yang ditulis oleh Anre Gurutta Imam Nawawi Al-Bantani, Nasaihul Ibad, narampai Imam Nawawi, Anre Gurutta Imam Nawawi narampe makkeda, an Aliyin radhiyallahu anhu, ay karramallahu wajhahu. Iyaro pangulutta Sayyidina Ali bin Abi Thalib, dua pattellarenna. Kadangkala dalam hadis itu disampaikan radhiyallahu an, to nafurio Puang Allah Ta'ala, orang yang diridhoi. Dan juga punya gelar karramallahu wajhah. To iya engkae ripakalebbi tappana rupanna. Aga passabarenna Sayyidina Ali bin Abi Thalib punnai pattellareng karramallahu wajhah? Setidaknya ada dua alasan. Aga iyaro? Nomoro siddi, pangulutta Sayyidina Ali bin Abi Thalib de' nengka nita ure'na. Tidak pernah melihat auratnya. Wabil khusus de' nengka nita katauanna. Yang kedua, Sayyidina Ali bin Abi Thalib itu mappammulai baiccu lettu mate tidak pernah menyembah berhala. Jadi sahabat yang sejak kecil mattama ri agama asellengengnge sompa Puang Allah Ta'ala, mappammula baiccu, iyanaritu Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Maka diberi gelar khusus. diberi keistimewaan, karramallahu wajhah. Nah, iyatona lalenna kesempatan malebbi'e meloki rampe pasenna pangulutta Sayyidina Ali bin Abi Thalib makkedai, "Laula khamsu khisalin ay sifa mazmumah." Benengnge de' igaga iya lima sewwa-sewwa naddibolai rupa tauwe sifatin mazmumah. Aga ero ampe-ampe iya makkasolangnge, ampe-ampe iya de' napuji, ataukah sifat-sifat tercela. Lasaran nasu kulluhum, lasaran nasu kullahum salihin. Maka manusia ini akan selamat. Ilolongeng manengngi asalamakengnge, bennengnge de' igaga iyaro lima sewwa-sewwa. Lasaran nasu kulluhum ay khalisina min kulli fasadin. Jadi, iyaro limae sewwa-sewwa makkasolang ri sesena rupa tauwe. Aga iyaro? Nomoro siddi iyanaritu al-qana'atu ay ar-ridha bil jahli. Al-qana'a iyare'ga marasa genne ataukah menerima. Aga natarima? Bil jahli ay bi adamil ilmi bid din. Menerima kebodohan, natarimai abongongenna, natarimai abelengenna. Ri sesena agae, bi adami ilmi din, ri sesena de'e nakipunnai paddissengeng agama. Ya. Jadi ternyata ri lalenna agamata yang disebut orang bodoh adalah bi adami ilmi biddin, de'na gaga riappunnai paddissengeng agama. Jadi bukan itu orang bodoh yang tidak tahu satu tambah satu sama dengan dua. Tapi ri lalenna agamata riasengnge to beleng, ya, makanja rekke-rekkenna siddi tambah siddi dua, neke de' naissengngi dua rakaat sempajang subuh e. Dua tambah dua, naisseng mua eppa, neke de' naissengngi patang rakaat sempajang loroe, patang rakaat sempajang asara'e, patang rakaat sempajang issae. Dua tambah satu tiga naisseng, tapi de' naissengngi makkada tellung rakaat sempajang mangeribi. Iyena naseng pangulutta e, Imam Nawawi, makkada iyena yaseng to belengngi. Inilah yang disebut orang bodoh. Makanya dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga disampaikan, "Allahu yubghidu kulla alimin biddin jahilin bil akhirah." Iyaro Puang Allah Ta'ala masaro naceccei niga ero alimin to engkae paddissengenna biddin, bid dunya. Matanre paddissengeng linona, nekia jahilin bil akhirah, madodongngi paddissengeng akhiratna. Apa maka bahaya, Pak, Bu, narekko matanre paddissengeng linona tauwe, nakia madodongngi paddissengeng akhiratna, biasa mompo atakabborokengnge, mompo sipa-sipa makkada elena bawang tongeng. Bahkan biasa ladde makkasolang ri pallawangetta. Kega pada-padanna, biasa makkasolang. Ya. Suatu ketika, Pak, Bu, massempajang mangaribika. Kan iyaro mangaribie tellu rakang. Ya, tellu rakang mato kapang ko masijita. Ya. Salat maghrib tiga rakaat. Berapa kali tahiyat? Dua kali. Mattahiyat pertama, mattahiyat paccappureng. Dua kali tahiyat. Na kebetulan iyaro wettu, Pak, Bu, takkalupaka. Aganna wallufai, wallufai mattahiyat pertama. Ya, purana iro rakaat kedua, tettokka menre. Ya, saya langsung berdiri ke atas. Nah, kan ero kewajibatta idi iyengke monro ri monrinna Pu Imang, mapparingerrang akko uroane makkeda subhanallah, iya tosi ko makkunrai mappaleppai. Ya, tapi de' tu nappaleppa pada ko molli pabbalu kaju. De' nappaleppa pada ko molli pabbalu bale. Ku mappaleppaki siwalimi lima kedo. Siwalimi, de' na mappakkue. Salai. Iyaregga tepuk paha. Ya. De' na makkeda mappaleppa padaki molli pabbalu bale. Ya, Pak. Ya begitu kalau perempuan mengingatkan. Ya mapparingerangi ro monri. Makkeda subhanallah. Ya mappikkiri'na, oh, engka ro wallufai. Betul. Oh, saya lupa tahiyat pertama. Ya, saya lupa tahiyat pertama. Wallupai. Tapi wettunna naparingerangika makkeda subhanallah, wissenni makkeda rakaat saya tidak mengambil tahiyat pertama. Kan iyaro masaharo ri pallaungetta, nonnoki mattahiyat. Tapi ternyata wettukku riparingerangi makkeda subhanallah, de' unonno. Upatterui. Saya lanjutkan rakaat ketiga ini. Naulang mopi, Pak. Nullero makkeda, de' kapang naengkalinga imangnge. Subhanallah. Nakka-akkasi suarana. Tapi de' unonno, Pak. Naruntu'ni imam mataggeng, de' namelo mengkalinga. De' unonno, de' unonno. Weh, nasaka pada wengkalingai, nabbusi. Subhanallah. Weh. Subhanallah, subhanallah, kiri kanan ni, subhanallah. Tapi de' utudang. De' utudang. Magi de' utudang, Pak, Bu? Apa uissengi makkeda, asala mallempu'ni lekke'ta, nasunna mua, salah satu di antaranya tahiyat pertama kita tinggal, aja' natanonno. Tidak usah duduk ambil tahiyat pertama. Setidaknya kita tahu makkeda yallupai mattahiyat. Apa tennia to rokong iyaro. Yang rukun itu adalah tahiyat kedua. Akko tahiyat kedua e, de' narijamai, wajib ritolai. Harus kita laksanakan, tapi ko tahiyat pertama mua yallupai, patteruni sempajatta dengan syarat makkeda wettunna rirengngerang mallempu memeng ni lekke'ta. Ya, mallempu, kecuali de'pa na mallempu lekke'ta, nonnoki pemeng. Ini namanya sunnah ab'ad. Magi ko sunnah ab'ad? Kalau sunnah ab'ad itu takkalupaki, maka nanti sebelum salam, sebelum mabbere sellekki, kita baca sujud sahwi. Subhana man la yanamu wa la yashu. Ya. Wekka dua ijama ero, bagaimana posisi duduknya, pada ko mattahiyat pertama ki. Jadi ko isseng memeng ni makkeda meloki sujud sahwi matu, yancang-ancang memeng ni posisi sudah dipersiapkan, kita duduk tidak seperti ketika duduknya tahiyat akhir. Ya. Itenre'i iyaro aje abiota, yarega itudangi. Ka ko mattahiyat paccappuriki de'na itudangi. Ya, kita duduki itu persiapan untuk sujud sahwi. Sujud ni matu, subhana man la yanamu wa la yashu. Tudaki si, nappa sujud siki, subhana man la yanamu wa la yashu. Nappaki mabbere selleng. Begitulah yang diajarkan oleh anre gurutta Imam Syafi'i. Tania bawang iyaro tahiyat pertamae, sunnah ab'ad itu banyak. Salah satu di antaranya juga kunut. Ya, kunut itu sunnah ab'ad. Di Imam Syafi'i itu, kalau kita lupa kunut, maka sebelum salam harus ki sujud sahwi. Ya. Pada matokko takkalupi matta kunnu. Nah, sujudni matta, aja natapassai matta makkedde, aja natapassai matta tettong. Amin. Amin. Iya, makkurappa hattu iye. Iyare'ga engka to tau biasa mapparotes, makkeda magi si naparellu sujud sahwi. Kenapa harus sujud sahwi? Karena memang itu ada beberapa ulama, ya, tidak menganjurkan kunut. Tidak menganjurkan kunut berarti de'na sujud sahwi. Kalau Imam Syafi'i, ya, fikih yang diajarkan Imam Syafi'i harus sujud sahwi. Ko pesantretta As'adiyah Sengkang, DDI Mangkoso, anre gurutta Kali Sidenreng, Imam Syafi'i semua ini. Jadi, ko iya mokkie imang-imatta pole kuero pesantrengnge, mesti mappakkero carana. Jadi, kalau sunnah ab'ad itu yang kita tinggalkan, aja mua tamaladde masara. Tapi sebelum salam ingat harus sujud sahwi. Berapa kali? Dua kali sujud sahwi. Ya. Akko de tafalai bacana sujud sahwi, subhana man la yanamu wa la yashu. Ya tona ro biasa tabaca, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Boleh. Apa iya tu baca-bacana sujud e, Pak? Sunna tomi iya tu. Iya. Baca-bacana iya tu sujud e sunna. Baca-bacana iya tu roko e sunna. Baca-bacana duduk di antara dua sujud itu juga sunnah. Jadi ko sujud tauwe de gaga nabaca, de tona mancaji masalah. Rokoi tauwe de gaga nabaca, de tona mancaji masalah. Nekira makurangmi angke'na. Makurangmi angke'na, apa engka sunnah nabbiang. Makkimiro pada matokko manreki gaga, ka jaji narekko manreki, ya nanremi bawang tanre, de gaga pakkanreanna, massoma tokki tu, tapi sisalami tu rasana akko pi sibawai palekko. Ya. Kipappitteki makkeda kegi tafile melo manre nanre pute, yarega nasi putih tambah sop tambah palekko. Mesti pile lengka e. Mabbicara angke'ki asenna e. Akko meloki matanre angke'na, pakkosiatta pasukku iyaro sunna-sunna. Termasuk doa iftitah itu mega to, to massempajang. Silolona seddi takabbere tappai Fatihah ni, berarti dia tidak baca iftitah. Tapi aja na tappangewangi, Pak, sunna iye. Tapi ko mabbicara angke'ki, matanre angke'na ko ibaca. Jadi, pakasegi pemeng makkeda, baca-bacana iyaro sujue, baca-bacana rokoe, sunnae, nekia gau'na waji'i. Gerakan sujudnya itu yang masuk rukun, gerakan rukuknya itu yang masuk rukun. Tania bacaanna, gerakanna. Iya. Apa biasa mo tu kapang tengkali makkeda lima mi bawang baca-baca wajib mabbasa Ara tu ko sempajangnge. Agero nomoro siddi takabbere, nomoro dua Fatihah, nomoro tellu iyanaritu syahada, nomoro eppa salawat, nomoro lima bere selleng. Iyamitu. Manniakki. Niat itu juga boleh bahasa Indonesia. Jangankan bahasa Indonesia, mabbasa Ogi ki jaji to, uniaka massempajang subuh dua rekang karena Allah Ta'ala. Jaji ni. Kalau Imam Syafi'i itu menganjurkan ifalla-fallangi. Dilafazkan dulu niat itu sebelum takbir. Disebutkan dulu, tapi tennia pa turu niatna. Apa iyaro matu anre gurutta Imam Syafi'i, iyapa yaddekengekki niat koe ati monro, kapan itu diniatkan? Ketika kita takbir. Pas takabberekki. Cuma magi makkeda anre gurutta Imam Syafi'i, farellu ripalla-paleng supaya masse'i pappaneddingnge, menegaskan, memberi keyakinan. Makkeda, "Oh, massempajang subuhki, oh, massempajang mangaribiki, oh, massempajang loroki, oh, massempajang asaraki." Itu gunanya melafazkan. Pa engka to tau de' natarima makkeda bid'ah tu ko ifalla-faleng ini aja lo. Engka pa makkoro pahanna to. Yang jelas idi, akko mabbicara fikihki, aja nanta maladde mappangewang, iya. Tergantung niga gurue. Iya. Niga gurue. Aja na yappangewangi ro, palengi guru lettoi paratte'na, lettoi pahangnge. Iya. Akko de' taccinro le Imam Syafi'i, amakko de' makkeda makko ini tu. Ko Imam Syafi'i kita ikuti mappakko ni ro. Iya. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inaro passabarenna Fuang Allah Ta'ala yubghidu, nacaccai To engkae igaro kulla alimin bid dunya, matanre paddissengeng linona, jahilin bil akhirah, nekia paddissengeng akhiratna madodong. De nissengngi sianraka sempajang subue, de nissengngi sianraka sempajang loroe, de nissengngi sianraka sempajang asarae, de nissengngi sianraka sempajang mangaribie, de nissengngi sianraka sempajang issae. Maka inilah yang dibenci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian dalam hadis lain, Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam menyampaikan, "Zambul alimi zambun wahidun, wa zambul jahili zambani." Zambul alimi, dosana, iya. Kalau orang alim itu to engke paddissengenna jama dosa, zambun wahidun, siddimi tu dosana nalolongeng. Pakkasengi pemeng. Narekko to punnai paddissengeng, pugoi dosa, siddimi dosana. Iya. Wa zambul jahil, netosi to de'e gaga paddissengenna, narekko pugoi dosa, zambani, dua dosa nalolongeng. Iya. Tau to bongoe, ya, orang bodoh ketika melakukan dosa, maka dosa yang didapatkan itu adalah dua. Magi? Apa akko to punna paddissengeng pugau dosa, nissengngi lalengnge rewe. Dia tahu jalan kembali. Apa jalan kembali? Yaitu tobat. Naissengngi carana tobat. Ampai dosana to engke punnai paddissengeng siddimi. Apa suatu saat dia bisa kembali ke jalan yang benar. Suatu saat dia tahu bahwa ini adalah salah, anu salah je ujama iye, maka dia tobat. Tapi akko tau degaga paddissengenna, matteru-teru mi, Bang. De nisseng rewe'e, tidak tahu jalan pulang. Maka dosa yang dilahirkan adalah dua. Sini teman-teman lebih kingkir masih Allah Ta'ala. Kemudian yang kedua, yang bisa membinasakan kita iyanaritu al-hirsu ala dunia, tamak terhadap dunia. Taggattukki ri linoe. Tabe tepperjangka dampeng. Memero lino bahasana akorangnge accule-culeang. Iyatu accule-culeangnge mappakacinna-cinna. Iya. Titene gare'e. Tanra appakacinna-cinnana lino, akko motoro'mi bawa tapunnai idi, namangoto bali bolata, mesti engka to cinnata melo melli oto. Iya. Punnaki HP idi sitaunni, tapi engkasi merek baru messu, engkasi cinna. Belo-belona maneng lino iye. Apa iyatu lino, Pak, de gaga pajana untuk patergoda tauwe, pagapiling-piling tauwe. Ko bicara lino. Makanya lino itu pede ilellungi, pede de tulle maddapi, seperti bayangan, semakin dikejar, semakin jauh. Pede tasappai, pede de nelo genne. Pede de nelo genne. Pengusaha bukkai siddi warung, berhasil warunna, tambesi warunna. Genne dua warunna, makanja usahana, tambesi. Hanya tama bela idi'na lagi. Iya. Iya, meloki lo bottingnge, iyaro wajajutta, salapureng nakenna kamera sisa, samanna makkadaki, ai, masiri-siri siki pake. Melo siki melli, iya, barue. Meskipun itu merek-merek bagus. Makkunrai sesa, deto kapang kampotta, nabukka lamarina. Napenno je tu wajaju, tapi pura maneng napake lo botting tah makkadai, degaga je pakeakku. Meloki magi ro merek LSE, itaro taggattu kuro, meloki magi ro merek Sisesae, Armilae, Lina Sukejoe. Nah. Wih. Iye, bau wisseng tu jena, tania to ka pabbalu jilbab. Tania to ka pabbalu jilbab. Neke wisseng pabbu, apa makkunrai mato beneku ya. Meloki magi ro jilbab-jilbab e tagattung. Na iya sininna pakeangnge, Pak, Bu, narekko de' nangka ripake makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, terri, de' merengkalingi. Iya. Terri maka de' nangka napake ka mangolo ri Puang Allah Ta'ala. Paling minimal itu ipake massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Tapi makkokkongnge, itomi tu jilbab-jilbab andalangnge maneng onna ro ipake ko jokka bottingnge, de' gaga pake lo masiji koe. Ko engka pale pake jilbab andalang lo masiji e, seddi dua mi. Tapi iyaro maneng ipake lo bottingnge. Ya, yang kedua ini kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Al-hirsu ala dunya," tamak terhadap dunia, makkasolang. Ya. Magi tauwe biasa nasisala, passaleng lino. Semakin kita kejar, semakin jauh. Selama iro rupa tauwe, Pak, Bu, lette yolo mofi wettanna e, ya, matanre mopa tu pappojinna ro lino. Apa iya tu olokolo'e, narekko de' nalette yolo wettanna, paja pappojinna ri lino tegerewi. Contona sapingnge. Akko maddambangngi rupa tauwe sapingnge, sapingnge tare dui 100 sebbu de' namelo malai. Magi, lette yawe wettanna. Tapi rupa tauwe tarengngi di 100 sebbu mesti nala, pa lette yolo wettanna. Ya, jemaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka perlu kita hati-hati. Iyaro lino tataro ko limatta, akhirat tataro ko atitta. Aja na tabbale, akhirat ko limae, lino ko atitta. Ampe tu narekko tedde gaganna mafeddi atinna, apa ko metto atinna monro nataro. Tapi akko ko limatta monro tataro lino, de' gaga sarata narekko tedde. De' naberhasil aseta, de' tamasara. Teddengi sandala, tedde motor, de' namasara. Magi? Iyaro waramparanna kimi limanna monro nataro, naiki akhirat kumihe. Jamaah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebenarnya engka dima aga-aga melo palettukekki, tapi moni-oni ni wita baki e. Nanti suatu saat kita lanjutkan. Apa na setengahna nawita ennengnge. Setengahna enneng. Jadi, apa tadi yang pertama? Al-qana'atu bil jahli, merasa cukup dengan kebodohan. De' namelo magguru paddissengeng agama. Alhamdulillah, panitia masijitta engka malangi sara. Engka pengajiatta, maka kita terlepas dari sini. Al-qana'atu bil jahli. Yang kedua adalah, ya, al-hirsu ala dunia, tamak terhadap dunia. Jemaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, itulah yang bisa kami sampaikan pada kesempatan ini. Mamagi-magi ri Puang Allah Ta'ala nafataggattung atitta untuk makkasiwiang ri alena. Nafabelaiki Puang Allah Ta'ala ri sininna anu engkae mappakabelai pole ri alena. Akhirul kalam, wabillahi taufiq wassa'adah, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.